Pandemi COVID-19 sampai berpengaruh pada hasil wakaf nang hampir sama di setiap masjid, dikarenakan perekonomian warga terganggu atau turun, maka pelaksanaan buka puasa bersama pun ditiadakan. Makanya di Masjid Ammi Abdullah di Kabupaten Banjar. Mari kita ikuti jeda tarawih nang satu ini. Masjid wan musola di bulan suci Ramadan 1442 Hijriah ini selalu dipenuhi oleh kaum muslimin nang ingin menambah nilai-nilai ibadah. Kada hanya pada salat lima waktu, peribadatan di malam hari pun selalu penuh. Namun takmir masjid wan musola tetap menerapkan protokol kesehatan, mulai dari menyiapkan hand sanitizer hingga menjaga jarak antar jamaah nang tentunya sudah menggunakan masker. Walaupun begitu, di masa pandemi ini, kegiatan peribadatan nang kaya tausiah di jeda tarawih wan berbuka puasa bersama nang biasa saban tahun terlaksana, di tahun ini terpaksa ditiadakan. Supaya jamaah kada berkumpul terlalu lawas di dalam satu ruangan. Demikian dipadahakan Drs. Ramon Syah, MAP, Ketua Takmir Masjid Ammi Abdullah nang berada di Jalan A Yani, Pal 8, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Wayah ditakuni Prima TV malam ke-14 Ramadan 1442 Hijriah atau malam Senin 25 April 2021. Menurut Ramon Syah, takmir masjid selalu mengutamakan keselamatan jamaah di masa pandemi COVID-19 ini agar kada terjadi nang kada diinginkan. Berkaitan dengan buka puasa, biasanya ujar Ramon Syah kada hanya dilaksanakan pada bulan Ramadan saja, tapi pada puasa sunnah Senin wan Kamis jua dilaksanakan. Namun wahini terkendala dengan adanya pandemi virus corona. Bahkan pandemi ini sampai mempengaruhi pada hasil wakaf nang hampir sama di setiap masjid, dikarenakan perekonomian warga terganggu atau turun. Termasuk buka puasa juga kami tidak melaksanakan. Bahkan dulu kami buka puasa itu bukan hanya bulan Ramadan, tapi puasa sunnah Senin Kemis juga kami laksanakan. Sekarang kami tidak bisa melaksanakan karena yang hal demikian tadi. Jadi sampai menunjang program pemerintah untuk menghindari COVID tadi, sampai itu juga faktor ekonomi dari masyarakat sendiri. Mungkin semua masjid sama, pendapatan untuk setiap kegiatan itu hampir turun, turun 50%. Jadi kalau istilah orang dagang untuk melaksanakan itu harus nambal lah. Nah, itu salah satu faktor. Donatur-donatur juga sekarang tidak seperti dulu. Mereka maklum usaha-usaha mereka sekarang juga tidak seperti dulu. Ramon Syah pun menjanjikan jika nantinya pandemi COVID-19 ini di tahun nang akan datang sudah berakhir, maka kegiatan di masjid nang sekitar 50 meter masuk dari Jalan Ahmad Yani Pal 8 Kabupaten Banjar ini akan kembali nang kaya biasa. Tapi kemungkinan untuk tahun-tahun akan datang berjalan kayak biasa lah Pak Haji kalau COVID ini sudah berakhir. Ya pastilah, kalau COVID sudah berakhir pasti kita akan melaksanakan seperti yang tahun-tahun sebelumnya. Nggih. Tadi ada sholat apa, sujud sajadah itu memang dilaksanakan setiap apa, hari ke-20 kah Pak Haji? Nah, sujud sajadah itu sebenarnya dilaksanakan apabila imam dalam membaca ayat Quran sudah, apa istilahnya itu, pas pada ayat tersebut, maka harus dilaksanakan sujud sajadah. Jadi tidak tergantung pada malam Ramadan keberapa gitu.